Moni ma wha maoni upure nā pese o lona maliu ua wha peona wha sa o loto ai I tātou wa ana le maliu Yesu. Ma le toi tu mai Yesu toi tu manu malo mai. Ia le ise wha moe olo I tātou, le fo ise wingo o tātou wha atuatuanga, le ise wingo o tātou e kalesia, le ise wingo o tātou tapu inga. Ma le fo ise wingo le nei o langa pe ana le maliu mai Yesu ma maliu ma toi tu. Amen. Mea nā lai on le tātou tā ua ina o le wha moe ola. Ona ua manu malo Yesu I le oti ma le tuunga mau, ua manu malo fo I le wha mangalo ina o anga sala. O le wha moe ola le fo maina ia ua whaia le mai ua mahea ua taunuu, ua whaia le mo oe maa.
Amen. Ni ia le tua nei I tu la fo le fiafi o te whaatalo whatua I swafa manumano Yesu Keriso le Nasareta, le tua Abrahamo, le tua Isaako, ma le tua Jakopo, o io le tua na whaia le langi ma le lalo langi o le na wheta laio na iai lea o te whaatalo whatua ia te utou. So o se tafore nei lalo langi o e whapeona e mafuta mai le tātou pulokalame, ia ma le tātou wa o onga fo nei a fiafi. Whaatalo whatua ilo nei tangata a whai le whaatoa e a whea ia le laupe panei ia o Kevin Uluiva le nei o te whaatalo whaatu. Welcome. I lunga re tātou wa o onga ma re whaanga solohina o re tātou wa o onga lo tātou tano nei e le nei foi toi so ohino re tātou pulo kalame ai tātou te le i aluloa ia se I fai se tātou te talo ino toi foi la I se vai ngore tātou whaatalo wha ma a manta le tātou pulo kalame ia ai au na tātou wo mo ilu mo le tua tātou tano le tua mātou tamavi ia la wa fio le tua o Abrahamo le tua Isaako ma le tua Jakopo le tua e wha maoni o le tua silisili ese lava la wa fio wha mawalalo le au na iuluma tama whaatau waa mavalea a o oe ta mau te poto ai, o oe o te ata mai ai, wha moe moe le poto ma le ngalue o lo wanganga wai le o le malosi, e le o le fita, a o lo wanganga ta mau te wha mawalalo i uruma, se I alo whangia le mātou pulo kalami fita lai oe ta maa wha I lo le mana o lau upu, I lau whanau, se tinao, se ta maa, se uso, se tua whawhine, se ata lii, se a whawhine, o le a whapeona whaalongolongo mai le nia fiafi, ia avia lau upo se pelu ma ai e o I ngau ngā tino, le vao le ano maivi, o le anganga ma le mawhauwhau. Ia ho o iai lau pule ta ma, ia ho o iai le mano lau upo, se I e mawhai ona e ngalue hina ta ma mawhai e se le lenga I o lato o langa e meise, ta ma le mano lau upo le neia fiafi, tala noa le ngata ina ia whawhanga ina I o mātou wanganga, ha o ina mawhaafau ina I o mātou mawhauwhau, ina ia mawhai no mātou maua le malosi e whaasa tauru ai, ia nisi o vahenga matu ina naungo o mātou tino, tama ina ia mawhai ono o mai le aso le alii, tama wa whaapiona mama a to mātou tangata I o luma, whaamanuia mai la o whiornea fiafi malau whau unga ia te mātou uma, asi la o whio so se mota malawa, e iai ta mā le whaamanuia ngā la o whio no le swafa o Yesu, Keriso o wole mavala au tuai nei, amene ma amene, hallelujah. Ole mana o au upu ia po au upu le lau toi so ina le fiafile nei au toi fialu mua la vaile e vavea na toi pa I lava le faavae no utaua so o mai loma tātou pulo kalame ole utaua o tātou mai lava I le amatanga le tuse kenese fa mai na whai e le atua le langi ma le lalulangi le amatanga sa so ona nunumi le lalulangi ma ua ngao sa au fitia fo I le moana I le pōli uli na whengao ia I fo I le anganga o le atua I le whongatai ua whetalai mai le atua ia malamalama ona malamalama ai lea o tātou iloa mai le amatanga o le atua na whetalai le fuafuanga Amen. E le fa pena sa ule tua fe a fe limo longo ofu fo ilunga fa mai so ukango ko faile la lolangi. Amen. E le I tu lunga le tua sa faile la lolangi. O la fo me o lo na nganga nga fenga yo ya. Ai na fe talai. Fo mai le tala le tua o fe talai mai fo ile tua ia mala malama ona mala malama ai le fo upo ono fo mai o fe talai mai fo ile tua ia ile va o vai le va ni monimo va ai si vai mai si vai. Amen. So e whetalai le atua fo upeiva fo mai, ua whetalai mai fo I le atua, ia poto I le mea tasi o vai I lano le langi, ia I loa fo I le ele mātutu, I le ua wha apea lava. Whetalai le atua fo upe sultasi, ona whetalai mai lea o le atua, ia tupu le vao mua, mai le ele, ma le la au afu e tupu ma o na fua, ma le la au e aina o na fua, e fua mai e taitasi malona winga, o ia te ia lava o na fatu I lungo le ele I le ua wha pia lava. To e whetalai le atua wha upa sifuru ma le wha. Ua whetalai mai fo I le atua. Ia iai le vani monimo le langi o mea e malamalama hai. E I longa ai le ao malepo. Ia whai fo I ma wha I longa matau maaso matau sanga. Wha upa lua se fulu to e whetalai le atua. Ua whetalai mai fo I le atua. Ia tele o na tutupu mai I le sami o mea ola e whetolofi ia lele fo I le manulele I lunga o le lau ele I le vani monimo le langi.
Amen. Sa fai upa lua fafo mai ua fetalai mai foi le atua. Ia tutupu mea ola mai le lau ele ele. E ta itasi malona winga. O manu vai whawhanua, ma mea whetolofi, ma manu vai whao le vao, e ta itasi malona winga, i le ua wha pia lava. O vaenga umalava o le fōwhanga, leo tātou wha mautu, na whau e le atua mai lana upu. E le ngata ina wha atua le atua. Aina tau tala fo i le atua ona iai lea. Lona winga. O le atua, a whetalai le atua, e tali tonu le atua o lana upu e tau no. Nau te whai atu. O le atua, ono o ia o le atua o le wha atua tua, a whetalai, e tali tonu le atua, e tau nuu lana upu, mena le ina whetalai ona tau nuu lea. Amen. Ina ua ho o mai loa ile foi upu e luas fulu ono foi mai. Ona whetalai ane lea o le atua, i nā tātou whaia ia o le tangata ilo tātou whaatusa, ia fōlinga ia i tātou, ia pule fo i lātou i o le sami, ma manu whelelei, ma manu vai wha, ma le lau ele uma, a toa ma mea whetolofi uma, e whetolofi i le ele. Hei man, inga whaasoro raro na whaia ila i o ila uora tāne ma le hawa. Ai, ua whaia e le atua na tātou whaitau ma le amatanga, o le atua e whaatotua, o na whetalai leo na iai lea, wha mai la ia, o wha mai la o le atua, i nā tātou whaia ia o le tangata i lo tātou whaatusa. Amen. Whaia le tangata i le whaatusa o le atua. Amen. Tātou o le tusia, tonu le tusia Efeso, Ephesian, o lona mataha upu, lima, Efeso, lona mataha upu lima, foi upu mua, foi mai le tala ai foi. Tu se Efeso foi mai ole nei, ia faa o tou i le atua, faa pei o le whanau pele. Amen. Mai le wha Puritania se i mai sina hata, foi le foi mai. Therefore be imitator of God as dear children. Imitator of God. Imitate him. Pe tātou te whaatai i le atua. Tātou te whaatai i le atua. Ina ua sau Iesu le lalo langi le nei. Maola ai Iesu e peio oe maa una whanau i le tino le nei. Sa whaapeona. Tātou o le moni maua mareko. Amen. O leo te toi pa inisi o vaenga no utaha ua de tātou mataha upu. I le vai aso lena, i le aso lua. Te tonu le mareko. I lena tala noa Iesu. Lena operator Yesu, lena tala no Yesu le fig tree. Ina ua tala no Yesu le fig tree. Fui no le mea. O lena, o le au soo, ai toi fo i mai le sona soo. O laua mate. Mate mai lava i laloa ai tau nungo le. Nungo lau. Fa mai la i o le whetalainga a Yesu. O te manao ia te oe te vai le tahua o le whetalainga le a Yesu. Ona, whai mai le tala le tuspa, i o mai tala apolo, i o tātou whaaha o i le atua. Imitate God. Si tātou wa ailai i, pe whaafewheo na imitate Yesu le atua. Rona tama. Amen. Whai mai ona mana tua ai lea e Peteru, ua whai mai ia te ia, rapie, whaautai le matina e tu ia, ua mango. Ona tali atu leo Yesu ia te ilato, ua whaapea atu. Ia te, ua whaapea atu. Ia o tau whaatua i le atua. So interesting le foi upu lea. Whamai. So Jesus answered and said to them, have faith in God. E alu na Yesu le la foi. Ia le whaitaunga wha a Greek on mata upu lea po le foi upu le isu enga le au skola. E tolu ona winga ese. O le winga la o le si winga le lela utanga au mai o fasi foi tau lea. Have faith in God. O le isi ona whaali le winga la i to tonu isu enga le au popoto tu spa ia. I le winga o le whetalainga lea Yesu. Have God kind of faith. Ia te oe le itu a inga whaatua o le atua. That's what this scripture mean. Look up for yourself. One translation, on that may have God kind of faith. Po le itu a inga whaatua o le atua. Lona winga. Ono le whaatua o e mau. Le tala no ai Roma. It's a measure of his faith. O le whaatua o le atua. Pe o se vaenga o le whaatua o le atua. So, o tātou faith, it's not ilunga le degree o lo, i le faith o le atua le tama.
E le whaapea o tātou pei, ai o le vaenga o lona whaatuotua. Le ira tātou whaatuotua. So it's a measure of his faith. Le ira tātou whaatuotua. So we operate like how he operates. Lona winga o lea tua, e whaatuotua, o lea tua o le whaatuotua. E tali tonu, ona whetalai lea, ona iai lea. E se sina comment mai last week, foi mai o leo ka o ina, fo ilele, e peika ko o lea kua. If the Bible says to imitate God, what does that mean? Whaataita i lea tua ona na whaia o lea tua i le whaatusa. Foi mai le tangata o lea tua e foi mai o tangata mana o mia le whaatuotua. E le mana o mia ina e lea tua se whaatuotua. The Bible says God, by faith, he created the universe, by faith. Lona winga, na whaia e lea tua, le lalo langi le whaatuotua. Lona winga o ia o lea tua le whaatuotua. Amen. Tal no ona e fo ini sina wa maka fo comment mai fo le lalo e pe le fai ka wala kuspa ia pe o so fa lava fo le hey, read your Bible. Amen. If you don't read your Bible, find another Bible study. Amen. So o le fo matala fo mai fitala nga Yesu I have God kind of faith. Por e tu inga fa tu le tu in another translation la ta u fa inga le ona fai mai la I tala a Yesu I fa tu I le tu mai fai upe lua tolu. Ele ngato o le atua o Yesu na whetalai ona matela I o le mati. Aina tua tango fo Yesu whaliu Yesu ha o le au so fa mai. Au wa e moni o te whaiatu ia te outou. Ai se whaiatu I le nei maunga ia si itia oe ma ia la fo ina I le sami ma le ma salo I lona loto. Ai peitai e whaatuotua ia tau nuu lava mea na ia whaiatu ai. Ona whaia lea mō ia, o le mea na te whaia tuai. Amen. Whamei le whiong pa ile tō whoa, surely I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. For me te whetalinga Yesu, he will have whatever he says. Ai e iei fo ira le au wala, o le whesili, e te tali tonu I au upunai whai a e tau tala o na iei lea. Amen. Because sometimes we doubt our words. Tātou te masalo ino tātou upo sea, because we are not doer of our words. Ono tātou, awhinone me tātou te le whaia tātou upu. O le mea le nā e alai, o nā a whia tātou upu. Ono nai masalo o iau upu. O nā e tau tala, o nā e te le o whaatino inau upu. O le mea le nā a o nā e tau talai, e te masalo fo iau upu. E wha mai tala tu spa ia, man whetala inga Yesu. For surely I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Amen. Tu sa la o whetala inga lea Yesu. A whaina o Yesu. O i o lea tua. O i o le alo lea tua. If he operates in this way, o le na sau le Yesu olo o i o le tangata, ele I sau olo o i o sea tua. Na sau olo o i o le tangata. Amen. Let's go into the, one, similar passage of scripture. Into tonu o le lua korinito. Amen. Le fu e tā ua I le vaenga lea. Tā ua e Paulo. Amen. Fu upas fuma tonu fu mai tā la Paulo. It's similar. E mai tā la Paulo. O loo ia te I mātou lea lava loto whaatuatua. Pei ona tu sia ua o whaatuatua. O le mea lea na o tau tala atu ai. O I mātou fōi ua mātou whaatuatua. O le mea lea ua mātou tau tala atu ai. Amen. For my, and since we have the same spirit of faith, according to what is written, I believe and therefore I spoke. We also believe and therefore speak. Amen. Ira tala inga Paulo. Na tali tonu I lona loto. Matau tala.
He believe, he speak the same spirit. Le nganga lava e tasi le sa ile atua ile amatanga, le nganga le sa ia Mose, le nganga le sa ia le sa ia Tavita, le sa ia Elia, Elisaia, mala au ia. Le nganga fo le na ilunga ia Yesu, le fo uta ua Paulo I fo mai, the same spirit. La fo ia te ia. He believe, he speak because that's how we operate. Asea, ona na whaia I tātou e le whaatou so le atua. O te le o whai atu o oe maa o se atua. No, he make it that way. That's how he made us. O le au wala na whai I tātou, I le whaapea a whai tātou I le whaatu so le atua. O avele o kākou mākua. No, o te le o whai atu o tātou ni atua. E ui na tā ue toro salamu, whamari whetalainga tu spa ia o tau o atua la haiti, le ala ititi, na whena tā ue Yesu whenginga fau. Because we operate like that. Ona wala na whaia I tātou e le atua. Tātou te tari tonu tātou loto. Ma tau tala I tātou ngutu. Amen. Ona ora whainga na whaia I tātou. E le I whaia tātou e, o le au wala. O le au wala le atua. E pule ala le atua. So if he make us in that way, we need to operate in that, in that way. Tātou ngā lulue pe tātou te whausia ina fo ilo tātou si o manga. E tātou upu. Amen. Tātou wola I e tutonu ole. Amen. Hallelujah, lo o toi pa ia tātou whaavai. Ia ma tātou watu ai lava. Ia, hui ka koe fo I mai. Amen. So, I tutonu ole afo, ole whaata o te surmal balu. Amen. Mani te whaupo lua se furfa mai. Ole fua ole ngutu ole tangata, e mā ona ai lona manava. E mā ona o ia I mea e tupu mai, I ona lau ngutu. Amen. Whamari whaupo e lua tasi. Ole oti maleola, o loo I le pule le laulau whaiva ia, o e mana nao I ai la tau te ai I lona fua. Wha mai o le oti ma le ola, o lai le pule le laulau whaiva, o lai pule le laulau whaiva. A e fioti, o lai le laulau whaiva le pule. A e fiola, o lai le laulau whaiva le pule. E le o ilo loto, po o lo vae, po o lo mawhau. No, o lai le pule le laulau whaiva. Tu sa lava pe te mawhau iai, ai a whai e te le I tautala ai, e a whai me, e tā hua. E tā hua I o lo tāu fia, mea nai whamari tala tā vita whamai ea, whamai o te tāu fia maso o lo ngutu. Nai tala nora whai salamo. Whamai o maso o molona o hafoi, o lona ngutu, nai te tāu fia ne I te uanga sala I nona laulau whaiva. Ona ese le tā ua, o le upu e te tautala ai, o le aua le vali, le tā ua o au upu. Amen. Upua oe whaatau ia oe, malou o langa Whamai o le ola ma le oti. O lae e le pule le laulau whaiva, tato atu. La matana. Tato tata noa atu, le si vaenga lea. I lumana mua Peteru. Rona mata upu tolu, foi upu se fulu. O le quote mai I e Peteru, I atua le mata upu. Salamu tosu marfa. But I just want to read verse 10, foi mai. Awa o le fia manao I le ola, awa o le fia manao I le ola, ma ia I loa aso le lei. So ia le tautala lona laulau whaiva I upuleanga. Ma ona lau ngutu awa le tautala tala wha ole. Amen. Whamare tala tu spa ia a e fia, mana I whaperitania, let's bring up for mine. For he who will love life and see good days. Wa e fia va ai ni aso le lei. Fo mai a whai te mana o te ola umi, ma e va aia ni aso le lei le luma nai. Au mai rola ia tu spa ia le au wala te whai e fo mai. Let him refrain his tongue from evil, and his lips from speaking deceit. Fo mai e au e te tautala I upuleanga pe a whai te fia va ai I aso le lei o lo luma nai. See? E ese le tā ua o lau upu e whai e le teimi nei. E te sele I le lumanai. A e to ina nei le oti au upu. E te sele I le lumanai. E to tele niso tangata e whiola mai ta te whaalongo tunga e, e tangata te tanoa tunga whai mai ia. Ole a foi. Ole mai ana mako a inga ole cancer. Ke lo ole ko a kele o kanga kona mako a inga, o ka masa cancer, ia cancer lo uso makua, ia le fo a solo cancer. E to tele ni so tangata. Ono watali toni o la tonu. I o la tonu loto. Mata utino o la tonu ngutu. O la tonu e ona le cancer.
O isi fai mai, a fo ole mai rea mako ainga, ole mai faku. A fo ia ole mai rea mako ainga, ole ngungu. Fo isa ngungu lo grandfather, ngungu lo kwa ma, ole mai rea mako ainga. Fai mai ola tau ona le mai. Fo mai tala tu spa ia, for mai you will have what you say. For mai te aifu o la ngutu. Whetalai ngā Yesu, for mai whatever you say. O le lava le upa te tau talai, te toi ai lava. Whaina e whamea o le mai o le tau ainga. Lona winga o le tau ainga e ona. No, e leo se mai o le tau ainga, o le pepelo le mea nā, o le pepelo le nāti Apollo, po le tau whaavalea le nāti Apollo. Ono lo tau mawhaile ti Apollo e te tango i totou. O lai nau le ti Apollo e te tango i totou, le ka nesa e whaau pe le ka nesa i tonu le tau ainga. Lai manao e te tango e te tali tonu i lo loto mata utino, o le mai leo o le ngungu, o le mai le tau ainga, o le mai leo le mai faku, o se tu lou, o le mai le tau ainga, o le a lava ni ngasi. O ise fai mai ono fu isa oti ai, o le mai le tau ainga. No! Sui nei le upa te tau tala ai, e le o se mai le tau ainga. Change your confession. Amen. Le la tatou ua tatou tatanua, peno fetu foi mai o le ola ma le oti. O lai le pule le lau faiva. A fai wa e tau tino matari tonu i lau loto, o le ka nesa o le mai le tau ainga. Lona winga o le kensa o le mai le tau ainga. Pa no, o le pepelo le ti Apollo le mea na, e le o se mai le tau ainga, o mai e mai le ti Apollo. O mai e mo mai le tātou le, va aia le o tātou tangata. A ua uma na whai e le atua whaamaunianga fo mai, the blessings. Mai he bless us, all spiritual blessings. Ua uma na whaamanuia, mai le atua te i tātou, i manuia uma lava, e la vea ili whaamalolonga, fo mai o na whaalava, o tātou malolo ai. Amen. A e tautala la le whaamalolonga, amen. O e tautala i le ona, le tātou atu tātou tatanoai. Ile tahu o le vaenga, fo mele tala tu spa ia. Fai mai, a wā o le fia manao i le ola, ma ia i loa aso le lei, so ia le tau tala lona lau faiva, ta ofi mai elea, ele tu spa ia o e le teimi le nei, mai lo tau tala i upuleanga ne i te iwa a fia aso le lei. A fai e te ola, e ke mga o ke ola fikus furu o kausanga pe valu se furu. Awana e fai mai o le mai o tau ainga ka ngesa. Aisea, ona te iwa ongos furo kausanga e maua o le kensa. Lono winga o aso uma te o lai, na o le oti ala la lua fea ngai. Ele o ni aso le lei la aso na, mai mau aso na, o lau aso le anga. Aisea, ona na e tau tala ili te mire nei. A lau fa metu spa ia, a fai e te manao e manuia lo lumanai, pe te manao e te va ai aso le lei. Amen, it is possible. Amen. Ia e fai, awa, refuse. Awana e tango to se upu, pe te la foa se upu, ma e claiminga ia fo ia, mo meo fe tuu ia, mo po o ni mala, po o ni mai, awana e toi fai mai, fai mai o afoi, o afoi. O mai fo, ia ka ke ola fo i Samoa, te ole, fai lo tanu, mo le hila fo le Samoa, o tele o tato nunga tangata fo ile, e fai mai ole, ia ole hila, tu se expecta la to le hila, e mo mita meti, ka miki pa langi ringi la ko hila. Ia, or ke me, por ke me no feo so ngi fo ngai ka me ki fo le wa maka ka fa fi o le ila, ave fo le ila. Because we expect la to, e mama i maka me ki le ila. Ye po ala, o le ke le yo ma i le ngi, ngi si fo mai, ke vel me le ko, hey, because o me na tatu tal tonu ai, ma o tatu ta ua fo, ma o tatu tal tonu, o me na le tupu. Ona foi, la tatu wat fo matala tu spaia. So se tala la vai fai le tangata. O tō mana tuor foi upule fa mai fetala inga Yesu auto tau ulumo tangata o te tau ina foi o tō I lumo le atua. Ma ana angelu. If you confess me before man, I will also confess you before my Father. So it seems like o le confession a Yesu, po o le upa tautala I Yesu, ma fetala Yesu, e maafua mai I le upa tautala I oe. E pei o lae e fua le tala Yesu lai fai, I le upo e tau talai, oi wafu o ie wha tau nuina. Te umatatu wane tonu tu se e peru. Amen. E peru e tonu fai upo se furu, fai upo boa mua. Nai tala noe fua mai o ia o le apostolo, ma le osi tau langa o le tātoua, wha atua por tātou confession. Tātou, or confession means say the same thing.
Pe o le confession, o lo tango le toi repeat, toi fai lava le tala, lana fai mai ai le atua. That's confession. You confess his word. You know, you say the same thing. For me la o Yesu, o i o le o si taulanga ma le apostolo, o le tātou confession. Ne tonu le, e peru tonu fe mua. Amen. So, au i le whamatara tuspaya, e fiola umi. E fiola umi. For me le tale le whetalainga po ole mele tano, mai le nganga o le atua, e ala mai a petelu. For mai, pui lau faiva. Protect your tongue. Ai le upu nai te tau talai. Aua ne e toi tango fe tuu asolo wola. Aua ne e whaere menen fo ne tango yopu fai fo me wakango fe kuu le aso nga whanga wai ma Amen. Tu sa aua tātou te fe tuu ina asolo tātou wola lumanai. Amen. Tātou woile. Le lua korinito leo lona mata upu e lua. Amen. O te whiatala noa i le whiawhira nei i le ola ma le oti. Whamele tala tuspa ia. Awa a whai o te whaati ngā ia te outou. Verse 16. Alright guys. Now. Whamai. O le manongi o le oti e o i le oti inisi. A o le manongi o le ola e o i le ola inisi. Po ai fo i se ua tusa manei mea. O le vaenga mua foi upu leo te whiata no ai whamai. O le manongi o le oti. E o le oti inisi. A o le manongi o le ola e o i le ola inisi. Pia no whai atu e leo tala noa tu spa i le manongi o se whangwha manongi po le manongi o le tangata fo i leo wapala i le tunga mause i tu lou. O le tala noa i le manongi o le oti a watatu i loa. Whamaili whetala inga, whamaili tala tu spa i o le ola ma le oti. O lai le pule le laulau whaiva. Ato wo le tusia Jakopo. Amen. Jakopo lo namta upo todu. A o tato whai tau i le tusi lea. E ese le tā ua, o le tala noa le tā ua upu. Opa tā ua, e whamai o le ola ma le oti. O lai le pule le laulau whaiva. Whamai, awa o mea te le se ai i tātou uma. A le se tasi le upu o le tangata lea ua sao na te mawhaia foi o na tāofi i le tino uma. Amen. Mawhaia lau whaiva o na ia tāofi o lau tino atoa. O a lava ni mea o ilo o mai o lau tino o vaenga uma o lau tino. Whamarita la tuspa ia o lau whaiva. O lau whaiva e nā te tāo fia lau tino atoa pe whaalongo le tino atoa lava lea i lau whaiva. Amen. Tato word whai upo e tōru whai mai whaauta ua tātou avane whaangutu i ngutu o solo whanua ia lātou usi tai mai ai ia te i tātou. Ua tātou liliwa i fo'i o lātou tino uma whaauta mai fo'i i vaa ua ui lava ona te tele. E ui lava ona te tele, ma whaalele lea i matangi te tele, e li ua i le foe uli i titi, lava i le mea e manao i ai le tautai. E whaapea fo i le laulau whaiva, o le mea i titi lea, a ua lafo upu whaasili, whaauta, a ua lafo upu whaasili. O lena whaatusa e tuspa ia i le, o tātou lau ngutu, i le whaangutu fo i le mea lea vatutu i le ngutu o sol whanua. Po le a lava le te le o le solo whanua, po o whea fo i le mea o laima mo e iei le solo whanua. E mawhai e le whaangutu le tango tangata toso, o na whaatu le tino o le solo whanua atoa. Fo marituspa i e whaape nā lau whaiva. E mawhai e lau whaiva, o na tā ofi o e mai lau wanga i se oli. E mawhai. A le mea nā le nufu marituspa i a tali tonu i lau loto, ta utino i lau ngutu, o na o mai ei leo leola. You cross over. You cross death from life. Or, you cross to life from death. So lana e oti. O le teimi lava te tautino i lo ngutu. O na e kolosi no la i le situ. Wa e alu leola. Wa sui e lo whaiva le mea nga i e lo o langa atoa. Asia, na sui e lo whaiva. E le sui e nia unga duenga. E ese le taha ua o au upu. Ese le tau rufo mena i whaauta, o tātou avane whaangutu i ngutu o solo whanua, i a lātou usi usta i mai ati tātou, o tātou li liu foi o lātou tino uma.
Fea lava le mea alo sol fanua, e li liu umelea, e le tamai whaangutu lea. Amen. E kaure alua ku ule uro sol fangua, ai mi milo fa penge sui le mea alua. Le hai, e mi milo lava ela. E le whaangutu le sol fangua, o ke le ki e sol fangua. Alo ki whamkalanga ku ngā meo ke wa ai vo, yaka vo, i e kaupoe vo, ya. Koso vo, le sol fangua sorrow, koso vo, le pe mi milo le mea alua. E whaongala le whaangutu na, Tatu ta jonu ngale fa mel kuspa ya. Fa mela I o fa upa fa auta mai foi. I vaa e ui lava ona te tele. Ma fa alele lea I matangi te tele. E li ua I le foi uru I titi lava I le mea e manao I ai le tautai. Amen. Fa mai tu so o le vaa o te iloa na fa ape o le na tu sia tu spa I le taimile nei. A tono la fa atu sa se ka avale. Pia fa le foi uri o ka avale po se foi uri wai pe tu sa foi ia o le ku si le kempe nga o va a me nga feo I la so vo le la foi mai la ia mai pe o foi uri mai pole ale ke le I feo Titanic foi le le Titanic foi le nga la vea fa nga ka malo Jack mo Rose ko so la foi le va e fa mo o mar ka mai foi uri mi milo e mi milo to la va la ele e fa mar tala tu spa ia fa mai e fa pe foi le laulo foi fa tonu e ele taimi e te tala noa tu ai foi leo le te whaalongo ina mai lo tino. A laua e tau tino ina le upo le tua wo o malolo I le suafo Yesu wo o malolo. You speak life over yourself. E te malama I whartai au, you feel the same. Awana I suia la upu. A whara whamatala tu spa ia awana I o tātou whaavai la tātou tau tinonga. Whamatala tu spa ia awana I o tātou whaavai le tātou tau tinonga. No winga. E awana I e whaavai lau tau tino pele upu. Ona foi e le ise va ke nga onga sui al foi uri o ke meki al whaasanga I le siku. A tonu wa leva ona e tau tala I le oti o la lava ua whaasanga lo sa I le oti. Ai ona e tau tala I le ola. Wa a matana milo le va. E ui lava te le o whaalongo ina I lo tino. But hey, o lawa matana mimilo, it start to turn to another way. Lawa matana to whaasanga I le mea te tau nalu, iai no. Lawa matana whaasanga I le manuia. La lafa matana tu spaia. Awa ne o tātou whaavai le tātou tau tinonga. No winga. Ko upea, kau kala pe le ola. Kau kala kusa lava pe kwa ai kui aso ele o kala fia ngai. Awa, pele kala fia ngai lava le aso, pele se ku pela o account. Amen. Pe o lai mai me kanga ko ainga o nge fa me mai ko ainga tau tala pe ole ola. Amen. Tau tala pe ole ola wa ole ola oe e anga ia lo langa la la wa matana e tango o mi milo o tu o tu spaia o fa tuanga tu spaia. Po ole e foi ole au wala le na fai e tatou ele atua. Ole ola maleoti o lai le lau faiva. Ole mea te tau tino ai mea foi na le tau tino tangata ona ola lea. Sea, ono le whainga na whai ei I tātou e lea tua. Whamela le tala tu spa ia, te mana o piki se vahenga pito I sili ona, e tā ua umalawa vahenga I al vahenga lo te fia tano le whiawhiri nei. O ke lea mea o karangoa le whiawhiri, o te fia pai le whiawhiri nei. O le vahenga le lalo mai I, le tala noi le afi, whamai, whaauta, o le afi iti e muai le vao la au I tele, tala noi le afi. Bio atu nuu ia skama iafia na amata ele amata mai se mu Australia se afi tele ia po America I me mu mai na amata mai tama spark tama iafia nga kuko kaka kulalo o le afi le na mu ile vau tele po le vau tele lava o le tala no mal tu spa ia o le vaa ia male mal fanua e mi milo uma le laulo faiva pe la fa atu so malo faiva e faina suia a tolo tino pe mi milo toa lava lo tino. Ai, o ile fasi foi tau le lau tala noa le fiafi de nei le vaenga lea. O le tala noa I le afi wa whaamuina uma mea, mo meo mea le lei. Wa susunu uma le afi. Au te manao e te oe te va aile e senga o le ngana le wha o ngā duspa ia. Whai mai le whai upu e ono. Whai mai, o le lau whaiva, o le afi lea. E le o whaatu saina whai mai o le afoi. O le afi e pei o le laulau o mai o le laulau whaiva e pei o le afi. No. O le whai mai, o laulau whaiva, o le afi. Ele o whai mai le tuspa ia, e whaatusa le laulau whaiva I le afi. No. Ele o kampea inga.
E pei o lungo lai whaatusa lau whaiva i lea. I le whaangutu, to e whaatusa lau whaiva i lea. I le mole whauru le waa. Ai o mai lalo i whai mai, o le lau whaiva. O le afi. Whai mai la i o tātu spa ia. O le afi, o le whaapuenga o ami o leanga, ua whaapea o na tuuina i le lau whaiva i o tātou i tū tino, o loo leanga ai le tino uma, ua whaamuina ai le o langa nei umalava, ua whaamuina foile nā mai kena. Ia po se oli. Te mana e te wa ai le vaenga le tau mawhai ia le apostolo e tau mai i. O le afi o lai se oli. O le afi lai se oli. Fa mele tala tu spa ia, o le o langa le nei, e mafua na mu le o langa le nei, ma wha le angaina le o langa le nei, e mafua mai se oli, po le afi o lai se oli, e mafua o na sau, tasi lava le fai to ai alai no o mai le afi le na, po o le sparkle na, e mafai no o mai le o langa le nei, ino ua, oso me lau faiva se tulou, ino ua tau tala i le tangata, o le lau faiva. O le lau faiva whamatala tu spa ia. O le lau faiva o le afi. Whamai o lau faiva o le afi. Tonu o le taimile nei, o nai te ola, a nai te ola I mea o lau amu. E mai lau ka avale fau, le umiskaimi ai leanga. O mea e kakau mawhai ke fai, e leanga. O mea, tu so mea umatisa mawhai te fai, wa wha leanga ina umalava. Asea, ono ni upuna e tau tala hai. Wa whaaleanga ina. E o te laku I le loku. Le umias keimi le anga ngā loku. O whea lava le mea ke alu ai. E le anga. Ka mino solo. E le anga. Asea, e le ono o oe. Ai ono o upuna e la foa. Po ni upuna tau tala hai. O lea lau fo me wa whaamui na I le o langa. Tono ni upu piano whametala tu spa ia e fiola umi. Pui le lau whaiva. Asea, o mafuanga lea. Ina ia awane I sau le afi lai kena. Whaamuina I le o langa oi. Le lau whaia le tala lea. E pito I sili atu, your tongue carry more weight in your life than anybody else's words. E o ai le upu le atua. E sili atu ona te lele a fianga o lo langa I au upu. Na I lo upu se isi tangata. E o lava le upu le atua. E o ai upu le atua. E sili atu le maa losi o lau upu I lo langa. Na I lo le upu le atua. A tonu na la wha pele si kangaka I know. La hir kangaka religious la wha pele ngai. No Kevin. O le upu le atua e afo. E sili aku le upu le atua na I lo lau upu. Yes. A sili atu ona maa losi lau upu I lo langa. Na I lo le upu le atua. Tu sa lava pole upole atua e mamana. E le mawhaino e se mana I lungo lo wolanga. Pe a whai o naua e tau tala o I leoti. Whataita inga. A whaine o whamatala tu spa ia wa wha malolo ina I tātou. E Yesu. Tau tino tātou roto. I no o toi tu mai o iena I e uoti. Whaola ina I tātou. A whaina whai meile upole atua ia. Wa whaola ina I tātou. Ai a whai meile o tau tinonga e te le tali tonu. E te whaolaina pe te le whaatuatua I le atu a whaina e tau talai. E o ala I le upo le atu e le mwhaina lavia ia oi. E sea, ona whaolana e tau tinoa oi te le tau tonu ai. Mena e no whai atu. E siri atu lea a fiolo o langa I au upu. E o lava le upo le atu e le mwhaina a fiolo o langa. Pe a whai ea. E te tū maua oi upu nau e loe oi ia ma upu nana e savali ei oi. Ma upu o le to I lalo ma upu le oti. E siri atu ona te lele a fianga o langa I au upu. Na ilo upo e whaila haunga, po upo ke kaukala kuai, po upo ke kalangoi whaile atua ia ke oi. Sili atu na maa losi le upo e tau talai. Ono le whainga na whaia I tātou e le atua. Ina ia, tau tala ale tangata I lona loto whaitalia, his own free will. O le awala na whaia I tātou e le atua, e le whaapea wa e sili atu I le atua. No, it's the way he created us. Le awala na whaia I tātou, e le whaapea o koe malo se upu I lo wolanga, which is that's the truth. Ai alu su e tono tu spa ia, e afoi, o le ola ma le oti o nei le pule le lau whaivo oi. A e fili e te oti, te tautala oi le oti, tautala oi le oti. Whamena le tusi e Yosua whamai I le sotu I nātu ia te autou le ola ma le oti, fili le ola.
Ele ngata tu mai ata tau le me fai filinga. Ai ko ka umi man filinga e fai vai le o le atua. Fa mau te tu atua ia te o tau le ola ma le o te fili ai. Ai fili le ola. See? God is so like he full of love. E avatu le filinga. E fai e lau filinga. Ai to e ta o tu ia te o ma le me fai. Fili le ola. Me la nefu matal tu spaia. O lau fai vala. Tato wo. Le to salamo. Amen. Pena o fai atu o le lau faiva. Po le afi o laikena. Ai o lo fofonga po le lau faiva o tangata. O le fai toa le o le afi. E o mai ai le o langa le nei. Pe o i le lau faiva o tangata. E ma fai o no o mai le afi ma faa muina ai a solo no ola. Ma faa malai ai. Ma ma au mai le kanesa. Ma mea umalava. O le faa tua. Male afo e pe fa pe na le operator le vaenga le o le me we e tal tonu ai ma e tal tino because o la we fa atu ile oti e te fa atu ma e tal tonu a fa no oti ma tu tamai ile mai fatu e sa oti ile ma to ile le si uso e mo ti no ala fa la we expect le stangata e o ma ka ko ainga e fe oti umala si tu low ila tau ma aingo ila tau wa afie fo tulanga le. E fe oti umala va tulanga na sia. O le mea watali tonu ai. Ma ta utino ai. O le va alava la na alu ina. Na lava wa nga i le va inga. Ai fa mai le tala tu spaia. Liliu. Fa mai ona fa lava wa tatou malo lo ai. Liliu le mea lu le va. Amen. Fa mai le tala totono le salamu. Pena o feto le afi. Amen. To tono le salamo no mata upu e tolu iwa. Se mina e umele tala ta vita le i. Hia tatou va ai. Po o fiere mea lai mu ele afi. Fetala inga ta vita oile. Salamo ta vita fa mai. No o fa pea. O te fa e te yo wala. Ina ne yo wanga sala ilo ulau faiva. O te whae te i lo ngutu, o te tā ofi a o yo uluma tangata mio leanga. Fa mai le tala tā vita, o te mai o iana whae te i lona la ngutu, na tā ofi la, a o lai tangata lai fi nau leanga atu e te ia po tangata leanga. A lai tā ofi tā vita ilana upu, e musu e tau tala. Tato orfe upe luofo mai, na o whaalolongo wo o le ngana. No ole tau tala lava i mea le lei. Fa longo tala tavita, me tavita. Wa ia le tau tala i se mea le lei. O lai fai me tangata leanga. A wa ia ta ofi lo na ngutu. Wa musu e fai se tala nei te iwanga sala. Fa mai, wa o lava i upu le lei. Wa ia le tau tala i. So there's no good confession. Na tila i fai se upu le lei. Fa mai na tala tu supa ia. Ona whaanga e tia ai lea o lo uti ngā. Wa tiri ona tupu le ti ngā o tāvita. Ona ele o tau tala i se upu le lei. Tu sa lava po ani i na ti ngā. O le mea lo ufai tāvita, me tāvita no o whaalo longo. Ma ua o le tau tala i se mea le lei. Ai awa le keimi ra. O le keimi mua lava le loka le fia kau kala se mea le lei. O le keimi kupo i ki ngā. Be real, fo le wa a o le tupu ti ngā ia te tātou. O le teimi pito i sili le nao na whainga taona e la foa se upu le lei. Pe te tau tala i le ola. Ai o le teimi na le whamitata i whamai, no o whaalo longo o o le ngangana, no o le tau tala lava i mea le lei, whamila ia, o na whaangai e tia ai leo lo uti ngā, whaupu e afo, e toru whamai, sa vevela lava lo u loto i to tonu ia te au, o lo u ma fau fo i ua mu wai le afi. Whamai, o lo u ma fau fo i ua mu wai le afi, o na tau tala ai leo lo u lau whaiva. Wa ye se kaimi wa mu se afi to tono lo ma fau nga o kau nga pelu ala lo ma fau aki fangu ma melenge nga o meleanga o lawa mu le afi to tono fa mai la il tala tavita fa mai ona le tau tala se mele lei pe na tele i fa se tala le lei pe na tele tau tala li liu le me alu ye le va tau tala le ola pe na te o le mele na wati na tupu le ti nga i no loto ma o tupu le ti nga fa mai la ia wa mi sa vevela lava lo loto wa ma kwa vevela le lo ka male fa mai la ia fa mai o to tonu fa mai o lo ma fa foi wa mu le afi le nka ko fa ke awanga i sau vafo
le mumu ngol mafaufau fato a saula vai fafu fe me no so mai foi mai ona tau tala ai le o lau faiva ana le ai le lau faiva e le o me le afi le mafaufau I fafu o le mele ala ina ta ua tele ese le ta ua foi mai tala tu spa ia e sili le toa na te pu le lona loto na ilo le toa na te ele olo po le alava lo wita ilo wata li malo wa fafine po la wa fa longo ku wa mumu wa makua I mu ma yo folinga ilo wita la wa mumu le afilo mafofau aua nei e la foa se upu ye e fa itete le lafo o le afi pe te fa tanga le afi na sau fafo asia ona foi mai o le afi titi e fa amuina ile o langa uma e mu atoa ia le o langa o lo watali mu ai le o langa o lo whanau la e fiu ngai ka meke kau mawhai ala ko ngaruenga fiu e whai mele anga isea ona ua mu umola to luma na I upu na e la foa I le afi leo e la foa e ke le mawhaia Famertala tuspa imertala tavita famai ole mele na tupu I ona famertala tavita wo ola vai se upu lelei wo ia le tautala ona la wo le tautala I upu lelei e sui le mea no le va famai ona faanga e tia ai le o tinga wa ki le inga kupu kinga mena ta wa ile tupu lo tinga tautala le ola faith comes by hearing ai ona tautala le ola ona sau le ola ai tautala le oti no winga la mele wa tupu le vela ma ua tupu ai le afi le mafaufau. Fa mai le tala tavita, ona tau tala ai le o lau faiva. O le afi na mumu tu tonu o le loto, ona tau tala ai la I o le lau faiva. Tatu ora fitala inga Yesu. Tatu ora tonu le Luka. Luka ona mataha upu e ono. Pero, esa le taha ua upu e te tau tala ai. Taha ua yo upu e te tau tala ai. Luka ona mataha upu e ono, fai upu e whalima. Mana fitala inga Yesu le ta ua I. Pick up from verse 44 for mai. Awa o la auta itasi molona lava fua e loa hai. Awa ele tau e tangata fua o le mati I la autu itui. La tote le tau fo I se fui vine I le la auta la tala. Hallelujah. Foi mai la I ole. Foi upe whādima. Foi mai. Ua au mai mea le lei ele tangata mi o le lei I mea le lei ua teu I lona loto. O le tangata mi o leanga foi, ua au mai e ia mea leanga I mea leanga ua teu I lona loto. A wā o le tele o mea I le loto, e tautala mai ai lona ngutu. Toi fai tau atu le mea na. Ua au mai mea le lei e le tangata mi o le lei I mea le lei ua teu I lona loto. O le tangata mi o leanga foi, ua au mai e ia mea leanga I mea leanga ua teu I lona loto. A wā o le tele o mea I le loto e tautala mai ai lona ngutu. O le mea le ta ua aipo o a mea te tu ua I lo loto. A wā fu mai o le tangata mi o le lei, ua ia au mai upu le lei la teu lona loto, mea le lei la na teu lona loto. A o le tangata mi o leanga, ua ia au mai mea leanga la I lona loto. Fu mai no le fetala inga Yesu, o le alava le mea tomu I lo loto, e tautala I lo ngutu. Po le alava, e fiu le kangaka e alo I fia, e fiu e fia le lei mai, e kaukala loa, ka koi loa umani mea lai kongolongo loko. E fiu e kaunga ngā mai langa whaikio, ka si alau whalongo, e I loa le mea lai kongolo loko. O le alava le to inga tangata, e tasi lava le tautala, e I loa le mea lai tutono le loto. Fumani tala Yesu, fumai a fai pele le mea lai tono o le loto, e au mai e upu. A le anga le mea lai tono loto, e au mai foi e upu. Ono lea, o le mea tu mua I le loto, e tautala ai le mutu. Mea la le na e ala, inga kupu oisika ngaka nganga o omi so le ave le sau o le rap fo ilele. Nga o nga pasi for ka avale le ka ngaka wa kipi ngai mo la wala eva ai o yai. Eva ai o yai le ngalo sko ingo Abraham. Ka vai le pasi for ka avale fo ngale ave ka ku singo nga lima fo ilele mangaku fa o ia le ka avale ngumela kasi. So tu langa na le ono o mela tau le loto tangata. E tangata e tu pura le meta utala lo. E lo le ia le mera ikosia, mera tono loto.
Ai ona mo toothpaste ai ka o mi toothpaste sa fa for mo paste asa o mo for me nga la sa ku ko pe lapis ai anu ngi la ko lapis ko lapis mai fonga o nga anu e me lapis o me manga la ko lapis o me fonga ka ko e mai o lapis o le lava me te ave tonu o me fonga ko e mai fafo tango ave ni me le tu oni me le to tonu o loto Aisea, ina ia o ina stupu kari me ka ngaka ala ki fai mai, so vi ia le tu ala kari ori o le li. Ai le kari me fai mai, mo ki ngoa o kala fu le fai le vai, ngala ngala fai ka kala ia. Le se sengol vai, tu uni me le lo roto. Fai mai wa au mai le tangata mi o le lei, mea le lei na teu ilo na roto. Tutonu o tu se Ioane fitu. Amen, fitalai ngā Yesu, Ioane fitu. Lona mata upu e fitu. Fai upu e lua valu, fai upu e tolu valu. Fai mai, o se fa atua, tato pick up mai le fai upu e tolu fitu. Mata fitalai ngā Yesu. O le toe aso, o le aso tele, o le tausa minga, o tūla ia Yesu ma alanga o fa pe atu, a fai e fia inu se tasi, i nasa uia ia te au e inu ai. O se fa atua ia te au, e whaapei o na whai mai ei o le tusi. E tafe mai o vai tafe mai to tonu ia te ia o le vai o la lava. Whamai le whetalai ngā Yesu, out of his belly will flow rivers of life. E tafe mai to tonu ia te oe le vai o le ola. E te tala noa atu e ola lau whanau, e te tala, po le a lava se mea o lai ei se afi o lai, tasiele me pe le afi o le a, o le vai. Mea na whamaritaru spaia, e tafe mai a tutonu ia te oele vai o le ola, o hani mea wa umana mui le teimine o le afi. La wa wha muina, va ai le vai o le ola lea. Whamai le tala Yesu, whamai o se wha atuatua ia te au, e wha pei ona whai mai ai o le tosi. E tafe mai o vai tafe mai tutonu ia te ia, o le vai o le ola lava. Out of his belly, the center of your being, flow rivers of life. Va ai to tonu o lea, lo loto, mai o lai ele vai e puna, e tafe mai le vai na, o le vai e ola. Amen, o lea lava se mea o lai leanga, ai o nei na tafe mai le vai na, e toe pepe e umai ale afi, ai ola la, au mato e ola. Ko e ola, life. E sea, mea fura na ngala ingai ke lor, ke imi renga kimu ai, o ilenga mua le afi e uskaria. Na iuso ma tu whawhine Australia. Ina ua mule afi, ova ai atu, e o lawe au atheist, tangata e le tali tonu i le atua, wo maita talo i le atua, i se timu. O laua ta talo i le atua i se timu, ai se ha, la tu te iloa, na o le vai lava, e ma whai ena pele afi. Whape na fo i la, o oe mani opuna e lafo wa mua i le o langa po wa whaina i o lalo whanau, tali tonu ma wha atua tua ia Yesu, ea, e al tafe atu le vai o le ola. Le vai out of your belly will flow rivers of life. Amen. Tafe atu ma faa, ma faa tama ia i le afi, ia po le ase me ua faa lenga ina. Va ai le vai o le ola, sui. Tau tala lo le ola le te mine, a maka milo lolo usa. Va ai lo usa e mi milo e faa ngai i lea, manu i o le atua fo mai o le ola, ma le oti, o lau tau tinonga. Amen. Te mana oi fai otu le vaenga le. Te ora tu se yoelu. Te mana ai mi se vaenga o fai upu le yoelu. Pio le meno fai tu wai o le confession pe te tau tino ina le upu le atua. Yoelu lona mata upu e tolu. Te mana ai mai le vaenga muli la vor fai upu e se furu fai mai. Ia whaapea mai le ua vai. Ua Malosiaga. Let the weak say, I am strong. It's a confession. For me, let the weak say, I am strong. For me, o oe le o vai, I nā e tau whino, for me, ia whapea mai le o vai, ua o Malosi. E te le tau tala la yo whaalongona, pe e te tau tala, because we are not walk by feelings or walk by sight, we walk by faith. Faith is calling things that they are not so that they were. So, o le whaatuatua, o lo wala aua leo mea e le o iai, ina ia iai. Pe o le atua, e le iai se malama, ai o lona whaatuatua na ia wala aua le malama ia iai ona iai lea. That's faith.
Fa mai na tala tu spa ia. Fa mai ia whaapea mai le ua vai ua Malosiaga. E ui lava o lai vai. Ai fai mai. Fa mai a. Fai mai le tala le mutu. Ua malosi. O the confession. Right? Tu so lai fai mai tala tu spa ia. Sui le upa tau ta awhai na te vai. Awa ke fai mai ua e vai. E ui lava o na te whaalongo na te vai. Ona sa ona te vai atonu malu ni fiengi kausanga o anga I lo sai nai tu. Ia e tau tino ina ua e malosi. Ona e malosi ai lea. Asia, faith comes by hearing. O laua sui e lo faiva le mea anga i lo o langa ma anga i lo soifuanga ma lo soifua ma lo ina. Wa fa meditala tu spa ia. Fa mai o ai se fa mai o le lo faiva na te tau fia le tino a toa o tangata. O whalongolongo nei tau tinonga stasio au na le tua. Sa halu se ina ua fiso o tai me se stasio ainga. Ina ua luatu. O le fafine wa fo ino le mea. Ua ka nesa fo ilo to tonu ona mama. O le tala le foma i lela ngona fo ilo na leo. Kama fo lesi kama I leo lava. Ona fai se tala. E tau lela ngona se tala ona wa afia o mato tonu ona to tonga. I ka nesa matulanga le nei. O se mea ai po se vai e tau mawhaina le tinale. E toi sau umalawa I fafo. Ia ua vai fo. Ina ua alu lai la tu ele o na le tua na alu iai. This is a true story. E fa mai le tala si tinale I le o na le tua. Fa mai. Sika mai leo a fo ile fa mai. Moik. Fa mai ua vai. Lai musu mai fo fa mai ua vai. Fa mai ai ele mawhainga ngofo se mea ai e koe sau umalawa I fafo. Fa mai le tala o na le tua. Ia. Tai mai upu nei. Ia ngata I le aso. Ona e toi fai mai ua e vai. E ui lavo o whalongona na iai. No. Ono na wa nga ilo va aina. A o lela amata. Fa asino lo ile upa tuspa ia. Fa atusa tuspa ia. Fa mai o le asol fanua. Ma le fa ngutu. Ma le vaa. Ma lona foi. Fa mai. E ile teime te mimilo ai le vaa. Mimilo le vaa. Se io nga fa asanga le vaa le me tauna halu iai. Ona failo la ia o le tautala ile ola. Mai I'm strong. Le upa tuspa ia for my let the weak says I'm strong. Fai tai le upu lea. Wa o malosi. I'm strong in the Lord and in the power of his might. Fai mai to tonu o le itula. O lai pe musu. E umai fonga le itula. Wa matana le o tele. E umai fonga le si afai kula. Wa matana no fo mai lunga mataltala no wa mata. I'm strong in the Lord and in the power of his might. Se io o lava it might be take times, it take weeks. Ala wa mata na sui ono foi wa umi ona fa asanga le va ai le tulea. O le ala wa mata na mimilo le va. Le wa sui le confession. Lo wa mata na tautala le ola. O le foi la wa ai le ola. Tonu e tautala to tonu 5 minute. E te lo va ai lava. Keep confident to spa ia awa te fa vai le upo la tautinonga. Hold on to your confession. For my yo to ta ofi I la auto upu le tau tinonga. You hold on to the confession. No, te ta ofi pela upu. O malolo, yo na fa lava. Even though, e te le ova alongo ina le malolonga, ala te tau tala I le malolonga. Atono e nisi la lafa mai Kevin, kere karikongo o ngā mea, aloke, e ngā mea o lo kaukala I malolo ila ia. O te le I whaia se tangata o le atua na whaia tangata, and he make us that way. And that's how he made us. Tau fulan tato operate in the o lesi fo ia. Fata ta ingo o te vatutu langa lea. A whaina I pio au ia sola. Ma ue, sa I ma pusi ia, si tu low lava fa fonga. Sa I ma whanga whao. O sa I ma pusi vo ie. O ke fia mo meo pusi. Ke fia ai ele malo vale pio ta I whao vo pio maile. E la le taimi fo ile. A usau I whanga ia ma pusi. O te sau, ele o iai o ni pusi o lai wa ka whao. Ele o iai o O le mea la, ele whaapea usau ele o iai o se pusi. No usau le o whaapea. O te le tonu o le I pusi. O le ale mea ue whai. O te sau no o wala aula I pusi o mai. O lo kaungkanu ngoa kui maa pusi langa ele I whaisa. Pa moa I sa moa. Ia peo pa moa fo. Kako I sa moa. Ai lako ero ingi moi fafo. Ke lako nga e wala aua leo moa kuku moa e o mai.
E te leo va ai le temina. A o lai ai moa. Te taulana e vala aua moa. Ina i o mai si ai. Fa pe na fo ina le melo le malolonga. Fa matala tu spa ia waia fa amanuia mai. All the spiritual blessing. He bless us. O lau o uma na fa amanuia mai. O uma na fa amalolo. E te alu watu la. E le o iei se malolonga. E le o iei o le malolonga. A o lai iei le mea tau le fa amalolonga. O le mea la oe fai. Vala au le fa amalolonga ina ia sau. Mea na fa matala tu spa ia faith. Mea o le fa atua tua. O le vala aua le o mea le o iei ina ia iei. E te le ova ai atu o lau malolo. A o lai e le wha malolonga. For my it's a spiritual blessing. Lau already ai. He already bless us. Ai o le mea oe fai. E te vala au wina ina ia wa aia. Wha pēnā la. O lau fai. Wa pēno fai atu. E te le atu lea a fianga o lou o langa i au upu. Ma upo e te tautalai. Na ilo o upo se tangata. E o lau fo i le upo le atua. Le aso asau, le aso lua. O le au tango e vatu wai, I will give you, le au tango e vatu wai, le tele o foi upo tu spa ia, multiple, scripture, e back up ai le tala le na. O tu fai tau tu spa ia, fo martala tu spa ia, o au upu e faa masino ina ai oi. Si? O upu oi, e leo se upu le atua, e faa masino ina oi e au upu. Tatu tanuela al verso le la sawa. Taua yo le upo tautalai. Let the weak says, I'm strong. Mai le tangata o laua vai. A fai ua e vai. Fai mai ua e malosi. Ua e malosi. Tautala i le ola. Tautala i le ola i lau whanau. Tautala i le ola i lau ainga. Tautala i le ola. Ona, mi milo ala i olo va. Aua te tautala i o whaalongona. Tue whea kasi ala ukalanga. Aua te tautala i o whaalongona. Po la ngona sa o nai ei la ngona I lo tino nai te whaalongo ina. Ai o le upa tu spa ia. We what? Speak by faith or walk by faith. Not by sight. E tātu te le sa vali se ilonga kako ke malo lo ma kingo mai. Ngo whako a kako karikongu la ia. Faith. Pe no whai atu. O le whaatua tua pe o moa. Ke lako elo ia. Ke vala aua moa ina I o mai. Wha pe nā fo I lari le meta o le wha malo longa manu o le atua. O la ua uma le wha manu le atua. O le faith. O lo vala aua le ina ia va aia o mata I le o langa le nei. That's faith. Amen. So a mata nei. Tautala I le ola. Pe ono whai atu. E le sui ai. I really strong believe I le fo I le upo le atua. Ma sui fo I le upo tautala ia uia. E ese le tāua. O lau whaiva. Amen. Le la ore whai o tu I le vahenga lea. Ona e tāua. E tāua tele le vahenga le la tu toi wha uma tuere tātou taimi. Oh yes, we still have time. Tonu tu se ia koporo na mata upu e tonu. Whai upu e fitu. Whai mai. E ma whai ona whaalataina uma. Whaalataina ua uma foi ona whaalataina I le poto o tangata o manu a mio ese. O manu fe ai ma manu fe lelei. O mea fe tolofi ma mea ola I le sami. Peitai. E le ma whai e se tasi tangata ona whaalata I le laulau whaiva. O le mea lea, e le mata o fia ua tumu I le mea o ona e o tiai. O laulau whaiva. O tele ni se whai taulu tu spa I le whai upu le whai mai. Ua wa aia. E le ma whainga whaalaka se si laulau la whai. E le meta o laulau whaiva. Lono winga, kako kau kala pe upu, wa whaavai vai tangata, ili se seo le whawinga ina le whai upu. O le winga o le tala lea, e le mawhai ona e whaalata ina le laulau whaiva o le isi tangata. Pe o Kevin, e le mawhai e Kevin a whaalata le laulau whaiva oe. No. Na o oe lava, e mawhai ona e whaalata ina laulau whaiva, o le mea na ele ina whameritala tu spaia, ua mawhai e tangata na whaalata manu. O lona wing, o lai whaalata e le tangata le manu. Wha mai la ia, a ele I mawhai na whaalata ina I sesi le laulau whaiva. E le mawhai e le si tangata, o na whaalata le laulau whaiva o oe, sei tulau. Na o oe lava, e te suia e oe le upo te tautala hai. Sometimes, e o mai tangata whai mai, ka kalo mai ke au ia sui upo ke kaukala hai. Sui lo mawhau fau. Sui lo mawhau fau le me te mawhau fau ai. E te tautala fo ila mawhau fau I me lei. Neta no Filipi Filipi whawhau upe valu Neta no ai fo mai Yo tau mawhau fau I me lei. Ma me atina e ai. Ma me il whaatua tua. Yo tau mawhau fau I me lei. Mea na alai na ai mawhau fau I me lei. E te tautala fo I me lei. O na ngai fo ila yo lo o langa I me lei. Amen. Hallelujah. O le tele ia. You know,
ua ia u iau tatango foi upo tu spa ia. I think I post up some of my confession. Po ole upo le atua tatango confess. Tai au ia police taimo tatango au mele upo le atua. Tatango confess le upo le atua. I am free from the curse of the law. I can do all things through Christ who strengthens me. I confess the word of God over my life. O te mawhaia mea uma le whaatasi mai o Keriso ia tau. O te tau talala ui le ola I lunga ia tau whangai upo le atua. Ono lea, o le ola ma le oti, o lai le pule o lo whaiva. Amen. Ia whamanu ia le atua. Ia te outou, pēno whai atu, ia tau tala I le ola. Tau tala le ola I lunga o lau whanau, tau tala le ola I lunga o lau ainga, tau tala le ola I so se vai lau pisinisi, tau tala I le ola I lunga o lau pisinisi, tau tala le ola I lunga o lau ministry, tau tala le ola I lau bank account. Amen, I am rich. My God will supply all of my needs according to his riches in Christ Jesus. Speak the word of God. Amen. Hallelujah. I am more than the conqueror. I am the head, not the tail. Amen. I am strong in the Lord and in the power of his might. I am healed by his stripes. I'm healed. Amen. Let the weak say I'm strong. Amen. I am strong in the Lord and in the power of his might. Amen. Speak the word of God over your life. Amen. Whamanuia le tu ia te oi. Ia maua oi se nganga. Mata turo nei. O le whaiaso lalia. I think Sunday, lau tanga whaini tātou confession. Ia matu ina atu lunga tātou lau pepa. Confession about, confess le ola lunga lau whanau. Te lau confession o te whai o te au mai awhio ngā le tua po scripture. E te tango e tau lunga pe te tango speak I lunga o lau whanau. Amen. I want to MC ar vai aso le aso lua. O le afa peona tātou watu e lesi vai ngor tātou mata upu. I le tā ua o au upu. Your words. Amen. Your words carry more weight in your life than anyone else's words, even God's word. Amen. Tātou talo le tuol mātou tamā, whaaftai le nei a fiafi, whaaftai lau upu, whaaftai lo wanganga, lo wasiasi mai, oa I ma whaatonu I mātou I lau upu, tamā whaafetai lo soa ni mai, tamā e sui o mātou o langa peona e whetalai o le lau whaiva, e nā te tau fia o mātou tino uma, e malo lo o mātou tino uma, mātou te maua le ola e le mātou tau tino ngai o mātou upu, awa o le ola ma le oti, o lo I le pule le lau whaiva, whaamanuia tamā I lau whanau, ta talo I lau whaamalo longa, tamā I lunga o lātou tino, o au whaalava ua malolo ai. O whaalava o mātou malolo ai, o te tatalo I lau fio, o ai se o mai le nei a fiafi, tamā, se vaenga o lona tino o mai, se si o ti ngā le ulu, lau whaamalolonga, se si o ti ngā le pātua, se si o mo le kānesa, se si o mo a whaina whatungao, se si o mo I le ngungu, se si tamā o mo I le tuma, tamā I le suafo Yesu, o te whaalea o ngā inai, o ani upu na talafo I lātou I lunga o lātou wola, o a foi ni tau tinonga no lātou whaia, tamā, o te whaalea o ngā ina, ni whetuu mani mala tamā mani upu, o te tau fia foima, le vai o le olaf tamā o whaapeona tawhe atu, se I tape ina ai le afi, ua whaapeona whaamu ina ai aso lo lātou wola tamā. Ia whaapea tamā o na whaamanuia I o yaso lo lātou wola, whaamanuia I o lātou ainga, whaamanuia I o lātou whanau, whaamanuia tamā I so mātou watunu. Tamā o te si iti atu tamā I la o fio, sa moa mo mātou taitai. Tamā, tele upu matala o whelafo ai tamā, wa sili atu o na tele le afianga o loto, ma mawhau o tangata tamā, na I loo se le leo le atu la I mai, ta talo I la o fio ia whaalea o ngā ina ni upu mani whetaua inga, tamā, ia iai le file mu o la o fio ia Samoa, whaamanuia I le pāle mia, ma le kāpeneta, ma I la tau o taita ina le malo a wana e tō fia, se ia o mai lea so, whaamanuia fo I le tua ngai, ma I la tau fo I wa e tō fia e ngai a le malo, o le a lava lau whiwhilinga tamā, mātou te whaatua tua o oio le atua e to tofi mai, whaamanuia ia Samoa, o te tautala ina le ola, o Samoa o se atunu o iai le file mu, ta talo le file mu o la o fio, o te talo tamai se manuia o Samoa,
se manuia o Samoa ma lau whanau i le lalolangi atoa, so se mea o iei se Samoa tama, o whaalongolongo mai le neipolo kalami tama, whaamanuia ia te i lātou. Aua umo na e whaamanuia mai, e ala i le suafo i Yesu ke riso, lo mātou wa li imo lo mātou whaola. Fo i le vi inga ia te oi lo mātou wa tua, nei ma se i o i le whaavavau lava. Amene ma amene.